Amazing Grace. Maravilhosa graça. Aqui é Jodmila, confirmando a minha presença. Dia 30 de novembro, geração jovem. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing Grace, how sweet that sound. That save our age like me, I once once lost, But now I'm found. It. Was blind, but now I see amazing grace.